Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos a papia un tiki di algo cu a sucede den nos pais bisiña na Venezuela caminda cu porta ser cera pa Major League Baseball y kisas pa nos un porta lo por habri mirando e hecho cu nan ta buscando awor aki otro mercado. Santo Domingo tin dje aparentemente Santo Domingo a probecha bastante di e situacion awor aki nan. E otro islanan tambe ta haciendo mesun cos, Corsou ta bezig tambe cu un par di team di Grandes Ligas. Nos invitado pa papia riba e topico aki awe ta señor Jenny Loestock di Deporte Cara a Cara na GFM. Nos ta time out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Jenny Loestock. Televidente danki pa keda hunto cu nos, nos hunto cu señor Jenny Loestock di Deporte Cara a Cara na GFM. Jenny, e ta zona, e ta zona na Hulandes ta bisa utopisch, pa nos por haya un di e village rei di baseball aki na Aruba, laga nos por asina kinan, pasobra cu e cambio lo bo mira di biaha. Hende ta bisa ki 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 ventaha tin pa nos baseball? Tur ventaha ta bay tin, pasobra cu e muchanan cu ta bay siña baseball ta bin ta bay wak e muchanan ki tren, bon bay tren bo mucha e muchanan otro net lo contrario di bo veld, so nan ta reclama bo. Awendia bo mester muchanan ta hopi mondig, nan ta papia lihe. Dus e plus ku nos por sali for di desaroyo kinan ta increibel pa ku nos beisbòl i e ta mas fásil pa bo profeshonalnan keda kinan mes hunga. Mi ta keda kombersando riba e tópiko ei, ta interesante pa nos ta serka di Venezuela, no? De chèns ta grandi ku nos por haya. E pregunta tabata, ku ken nos kombersá na Aruba aki pa nos por bisa nos a saka probecho di e? Kon lihé nos mester aserká e tim ei òf e federashon di beisbòl ei pa mira kon serka nos ta di nan? Nos no por perde tempu aki nan. Koning ora bo haña nan tin mil i un wou riba nan, anto nos ta chikitu. Pero nos tin hopi seguridat. E kaminda di seguridat nan ta buska sigur buska un chans pa bin nan. Pero mi ta kere si nos anda lihe den e kaso aki, anto ataká e situashon aki nan, nos tin hopi chans ku si nos yega na beisbòl, nos yega na beisbòl nos ta serka. Anto nos por, i manera bo bisa ora e Claret, nos ta saka probecho di dje. Sigur. Basé di lus ta kaminda ora ki nan, si mi pensa riba dje un ratu. Mi ta kere ku pa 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 ehekutá òf pa bai terminá e proyekto aki, laga nos hinka un kos den nos kabes. E ta pa Aruba. Aruba i desaroyo di peloteronan aki na Aruba. Pa nan e tin hopi mas nifikashon ku pa e caterer, ku pa e taxi driver, ku pa esun ku ta kore bus, esun ku ta hür bus, òf restaurant, whatever ku tin aki na Aruba. Eseinan tambe ta un desaroyo ekonómiko pa nos. Sigur sigur. Pero e loke nos mester konsentrá riba dje, kiko ta nifiká, kiko ta e meerwaarde pa nos beisbòl aki na Aruba si nos bin ku un tipo di skol asina aki na Aruba? Bueno, tur kos tin un begin. Tur kos tin un begin, no? Anto ora bo haña un chèns pa haña un begin asina aki, kompará ku loke ta tin na Venezuela, ta nèt pa nos gara e chèns ei, e toro su kachi bai kuné. Mester, pero, pero e ta, e ta lihé, no? E ta lihé. Beisbòl ta algu ku ta Aruba awor aki e no ta di su mihó imágen. Right? Pero si nos haci esey, tur cos lo cambia. E ta un spin-off effect increibel. Increibel. Si, increibel. Futbol awor aki ta e deporte rey. Beisbol ta pasa ese cos mes fácil. Sigur, sigur. E espacio cu tin pa haci ey, tur cos ta bin pa mi. Pero ami mester sa como a yega na dje. Paso, mericano ta un cos, tempo no? Tempo ta oro pa nan. Tempo ta placa. Televidente, laga nos bai pa time out. Cortica City Girls bin bek, nos ta conversando mas cu señor Chandy Loestock. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Jenny Loestock di Deporte Cara a Cara di GFM. Um, Jenny, bo sa, mi, mi ta kere los, loke nos por hasi ta, bo na bo manda na radio, mi no por baki na televishon. Ban kuminsá sondia den tur e stakeholdersnan, pa nos kuminsá traha si e koki ta faktibel si òf no aki pa Aruba. Mi ta spera ku esnan envolví, pasobra mi sa ku tin dos, tres nòmber ku a kai, nan a kuminsá traha riba un feasibility study di henter e situashon akinan, si e ta bai kombiní nos. So, algu ku nos tin ku bai saka un par di mion pa pedrei tambe, nos tin basta problema finansiero por aki. No, no lubida, no lubida Clet, rònt di nos akinan tin pata pata di haragan. No, tin por tin tin caiman. Si, si, si. Espacionan cu e caimannan ta trempan pa wara kico tin. Sea nan tin nan tine como beisbolista of algo asina aki, of nan tine como comercio. Comercio, ya, si. Nan ta bisa bo sa e hendenan cu ta bay bin cu coy beisbol Aruba kico nan mester. Mi ta yega na na gobierno, pasobra gobierno ta bay bin un situacion di beisbol na Aruba kinan, anto mi ke traha tal tal producto pasobra e hende tal cosa nan mester, mi ta huur cu nan. Of mi ta trahe un forma cu nan por haci uso di dje, anto por mi saca facilidad. Mi tin entendi cu loke loke nan ke haci ta kisas traha e facilidad. Si, anto huur. Ke nan ta keda run pa tres luna, nan ta tome pa tres luna, e resto di nuebe luna Aruba wit kico ta haci cu nele. Pero mi ta kere, nos tin hopi cu haci cu nele. Nos tin hopi, sigur nos tin hopi cu haci cu nele. Pero mester cambia full e structura tambe, claro. Si, si, claro, claro. Mester cambia full e structura. Nos mester bira mas, nos mester, no mas, nos mester bira profesional. Den nos manera di anda. Esei ta un problema grandi ku mi ta mira, nos ta mira den deporte. I tambe ku nos ta para konstantemente, Clarel. Pakiko ta nos a para? Si ta Semana Santa nos a para, si ta Karnaval nos a para, si ta pakiko nos a para, si ta un fiesta nos a para, anto nos no ta hunga. Na Merka ta bisa tur e, nan a proba ku tur e dia fiesta ta dia ku nan ta haya mas hende pa bira wega, mas plaka ta drenta. I pakiko no nos por? Hasta Pasko tin basketball. Imagina bo. Ata nos yega hay un miyon turista. E men, nan, nan ta biaha solamente un dia. Nan ta biaha henter e aña bai. 30 aña pasá hende no soña no, un miyon. Ata awor nos tene. E awor nos tin hopi hende ku nan ku por hasié. Ke awor nos papia dje awor kinan riba 10 miyon. Abo ta wak? E por ta posibel. Pakiko no? Pakiko no? Pakiko no? Pakiko no? Beisbòl, beisbòl e ta, beisbòl ta un dje akordo ku produsí mas plaka na mundu, Clarel. Sigur, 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 sigur. E no soña ta, e ta un realidat. Ora bo mira e kinan, anto el a tuma lugar, di bisa, Kon nos a yega na dje? Nos a pasa den problema, pero nos ta ei. Bo sa ku beisbòl ta ke ta bai generando hopi plaka, no? Ta un negoshi masha grandi mes. No ta por nada no ta bringa pa e timnan, pa nan e timnan. Ta figurá bo tin un stadion ku ta kada 50.000 hende, anto bo tin 40.000 hende tres bes pa siman yen. I e resto bendí, e resto bendí tambe. Bo por ta bendé huur ku kualke otro tim. Bo sa kiko esei ta nifiká? Bo sa kiko e turnaround ku ta bai tin den durante tres kuatro dia ei? Inkreibel. Increibel! Bo tin mangená bo si no sera, anto Kòrsou haya espasio aki. Nos koyao. Nos ta bai kai atras. Nos ta bai kai atras. Nos ta bai leu leu atras. Si, nos ta bai kai atras. Nos ta bai tin tempu hasi nada mas. Nos ta bai, nos ta bai kai atras. Mi ta spera ku di ku di kurason ku Aruba ta den tapar ainda. E mes e mes e mesa den no tin espasio mas pa nan, Claret. Kon aki bo tin un gara nan lihé. Bo gara nan lihé probechá di nan pa bo saka probecho pa mañan. Lo mi ta pa mañan bo tin e probecho personal. En ta bai ta kos djawo, ta bai ta kos pa mañan. Akinan nos tin, nos den kas ku mi chu, kaikai, mi sa si Edson tambe ta un un scout, un Milton ai. E te muchanan ku tin kontakto ku beisbòl internashonal ta nan mester kuminsá move. I si mester gobièrnu mi mi no ta mira pakiko gobièrnu lo no move tampoko den direkshon akinan. Pasobra e ta un parti, kere mi e ta uf. Mi no ta ni pensa nos biaha, no? Esei ta e otro banda di Kòrsou ta bon. Nan ta e parti komersial lihe lihe aden. E dèk ku nan tin. Pasobra Claret un gai bisa un biaha, nan bai mira un kompetensia di atletismo. E di ku mi, amo, mi di ku nan, meneer, bo sa bai bon? E di ku mi, no sa bai bon, pero falta mas. Mi di, i kon bai ku e di sponsor poko. E di, boso nan tin loto. E di, mare Kòrsou por tene. E di, mare Kòrsou por tene. Lo bo mira nos awe, nos lo mira. Tur kos lo bo mira ku drai riba e isla aki. Bo sa den bo programa un hende yama nos no tackle e programa ei. Koe fondo ku lo otro ta genera mand'é pa teamnan ku ta hasiendo nan huiswerk. E kos ki mi Hulanda hasi koki tene. Hulanda koe su muhé federashonnan ta haya ban bisa si ta 40 miyon euro ta tin pa parti òf ta shen miyon kuater de kuater nan ta mas awor aki komo seis shete deporte nan ta haya mayoria di plaka. Mayoria di plaka pasobra p'esei nan ta rendi, nan ta rendiendo. Pero ta, pero ta lógiko, no? Claro, claro, Lógiko, claro, no? claro. Lógiko. Ora bo, ora bo, ora bo tene, t'esei ta bo performance, t'esei ta bo presentashon pa loke bo tin den eksterior. Sigur, Si sigur. e resultado bon, henter bo pais ta haña parti dje. Claro. Pero si e bai malu, Bo bo sa ku bai, si bo hinka di algu bon si, pero e no un resultado. No, pero mi, den e kaso kinan segun mi ta win-win situation ta bai ta. Pasobra, bo sa ki ta bentaha ku nos tin riba Kòrsou? Aruba su turismo. Hopi hende ta, Aruba ta den trek tene. Cuba ta wel habri berdad, pero Aruba ta keda den trek. Aruba tin un, un desaroyo di bisa cuanto aña. trahando stuk. P'esei nos ta kontento ku e desaroyo ku nos turismo ta hibando. Un ta zomaar no, e koki nos no kohe fishelo, nos ta traha p'e. E ta tuma su tempu. Kon por laga? E tuma su tempu. Kon por laga? Tin kosnan ku ta tuma tempu pa bo haye, pero tin kosnan ku sierto ora den kaso di beisbòl akinan e mester bai lihe. E no tin, e no tin, e no tin tempu. E no tin tempu. Loke nan bai bisa awor, beisbòl ta plaka. I si imagina bo kasa awor aki na korta espasio pa un batidó bin bat. Sí. Por, por algo será, bo ta kere? Por algo será. Merka ta pensa ku ta plaka tin, plaka tin. Dus menos bo hasi riba espasio ei, mas mi ta gana via televishon. Televidente, wow, nos ta spera ku loke nos a papia awe e, e kai den tera fértil, pasobra ku berdaderamente e oportunidat t'ei den momentonan aki. Nos sa di hendenan ku ta trahando riba dje, nos ta spera di kurason ku nan por logra. Bo logra bin ku un mes, bo ta bai mira e diferensia. Imagina bo por logra un concern, pa mi un tres, kuater di e teamnan bisa di, bo sa mi Aruba, I like, I love Aruba, kiero, mi ke mi ke bai purba mi suerte na Aruba. Kiko esei lo ta bai signifiká pa e pida baranka kinanan? Nos no ke menshoná ningun sifra ku nos a tene. Nos tin base sifra menshoná, nos no ke menshoná ningun sifra, pero si e sifranan ei ta bèrdat, mi ta kere, nos ta kere ke ta faktibel pa hasiel aki na Aruba. I dado momento e nòmber ku Aruba ta bai krea tambe internashonalmente, wow! Riba deporte, o riba beisbòl muy en partikular, ta bai inkreibel. Hermano, danki swa. Hopi suerte, pabien ku bo programa swa. Danki. Keep it up. Igualmente. Thank you.